Ақтоғай орталық кітапханасы балалар әдебиеті бөлімінде бұрын соңды болмаған ғажайыптар әлемі. А у нас новинки в Актугайской центральной районной библиотеке в детском отделе. Добро пожаловать в мир чудес! Қазақтың ұлттық ойыны – асық. Ұлдарымыз үшін футбол ойыны. Ұлдарымызға және қыздарымызға шашки шахмат ойындары. Жастарымыз үшін домино ойыны. Бүлдіршін ұлдарымызға және қыздарымызға түрлі түсті ойындар. Игры асық. Для наших мальчиков футбол. Для наших мальчиков и девочек шашки и шахматы. Для нашей молодежи домино. Для самых маленьких у нас есть пазлы и пластилины. Сізде бар, сазделем бұрышы. У нас есть музыкальная площадка. Келіңіздер, біз сіздерді шаршайып күтеміз. Приходите, мы вас ждем.